însî hawê darê. Ew dara me çandî li warê nehebandê. Bin sîha wê sed car ji wan me borandê. Ax lê yarê lê lê xem giran im lê lê. Serhatiya eşqa me cida ye lê lê. Merheba şimar, şar ma û êrcayî, gêl ma û bi qedr û qîmet, şon şima xêr ib. Ez hêvîdar a şima wêş, şima silomêt, tenduristîyê şima, saxê şima ha ca da. Ez saxî silametê şima Homay ra wazina. Wayo birê êrcîyan, êgo inkê ma temaşa kên, ma êr hêna yo bernamo weş ma semê şima ya hay dest pê kên. Ez hêvîdar a, honc tor mêmon xwu ya ma yo bernamo weş şima r virazên. Şima zi ma têna niverde, Homa şima ra razî b. Êr ez o şaîro ciwan, şaîro genc, ez o Deza Sarrî ma honîk ma to rî ya pîya yo bername virazên. Ez hêvîdar a ma yo bername weş pîya virazên. Deza Sarrî, ti xêr omê, sarî çimon ser ti omê. Xêr mîyon de, şon şima pîrun weş ib. Hamburg ra şar ma kom guştarê ken pîrun silom xu şawna. Şon şima pîrun xêr ib. Sarî çimon ser, ti xêr omê dubare, sarî çimon ser ti omê. Înşallah ma êr honc yo zaraveyê ma, zaraveyê Zazakî Dimilkî ya ma pîya qal kên û ma yo bername weş ma pîya virazên. Êr ez wazina ti bernamo en hêvêr id wexto ma dest pê kerdib honc ti mêmon mi b, ini ben bernamê didin ma pîya virazên. Heto inkê ez texmîn kena ez vona qey ti medya zi mi dî ti yo pirtûk kitabê xo newe vet. Ez wazena ti ey kitab ra binê behs bikir, ti binê xo bid sirasnayîş. Keremik, ti inkê behs xo eşkên bikir binê. Belê, inîk mi nisarisnên ez xo 1980 sirasnayîş, ha, binê bi xêra xo bid sirasnayîş. Ez doy, yanî bajarokê Sarcon, girêdayê Depîye, yanî Qaraxoçan. Ez îca ame dinya. Kitab verîn Nergizê Koyan Welat ib, par in çax teşrîno peyîn, 8ê teşrîno peyîn id ma honc bernamo en verîn ti wextê dema stranan bername viraşt, ma ew verîn tor mina ma kerdib. Ew çax Nergizê Koyan Welat pirtûk mi vijya. O inkez ini didin, nameyê Heskerdişê To Hêvîya Mi, iniz pirtûk didin. Ponc helbest, ini tabî ma binna kêr zêd, ew ca ver 55 heb helbest ib. Inkê bî 63 helbest ma kêrdi. Ma biwaşten ma zêd kêrindi ama ma niwaşt, çunkî ma wa, yanî helbest bîse, hanî girya yo bini tom xu di bimo. Roman nû kî ma ona derg, ma vaj wa zaf derg ib. Zon ma ra, yanî zon Zazakî ra ma nuşt. Redaktez Nîyat Çir, mamoste Nîyat Çir kerd. Pirtûko verîn iz, yanî kitab mino verîn iz honc Nîyat Çir kerdib. Ez tîya ra ci zaf şipas xu şawina, teşekur kina. O sobnaz, ma vaj se, yanî da Hamburg id cuyîna, bî 23 serr ez Almanya da. Zon Zazakî ez heskerdê Zazakî, yanî Zazakî mi r vera her çî ya. Çunkî Zazakî ez a, Zazakî ez xu tê vînna, malbat xu tê vînna, şar xu tê vînna. Era mi r çîko muhîm. Qey çinê heskerdişê to hêvîya min a, yanî semê çinê? Heskerdişê çinê binê, ê zon ib, yon ê welat ib, ê çinê? Yanî ki kometa buwaz o qede keşke kaşik, çunkî heskerdiş her hêta est. Yanî heskerdiş welat est, heskerdiş yo waştî est, heskerdiş malbat est, yanî may qij est, pî ra laj est, laj ra pî est. Yanî ki çi qede buwaz o qedo hêvîz, yanî umut tirkî von. Yanî wextik hêvî ti çinê se, aslında ti zi bên çinê yê. Era heskerdiş ti, yanî çi qedik ti hes kerd, ez ehend hêvî ya. Yanî heskerdiş her kesî de est. Teyên ra zaf, teyên ra kêm, ama heskerdiş her kesî de est. Era ez ma kerd heskerdiş ti hêvîyê mi. Yanî bi çi Zazakî Sarcona ma vaj. Çunkî ma binê waşt standart, ma binê kerd standart, yanî ke umbazik vînên, belk TT von, îşte von ma neşkîn von, o qede yo çîn iz est. Ama tabî yo ca diz ki gire yo standart, yo alfabe bina, yo çî bina ki gira binati vînir. Ma hetûn eşke ma waşt binati vîn. Ama ez bi xwu, ela ez helbestin xwu nusina, ela wonina ez pê fêk Sarcona nusina. Çünkü ez Sarconij ez. Şêr çaz, ez fêk xwu, yanî çi qedî yo bayeric êrîyen Hamburg, honc Plattdeutsch sê xwu qal ken, Plattdeutsch qal niken, ama yo Hamburgic inî verîn Plattdeutsch qal kirin. Yanî zonîn honc yo ama binate Hochdeutsch esta. Yanî mir o qedî yo çî lazim û eyer az mir muhîm. Saet weş, ez fek Sarcon ma vac, guerê min yo merkezî ya, çunkî Sarcon zon xwu wayer vecên, zon xwu ri wayer vecên, qij yin iz, ma vac welat seçmeli ders von ya, seçmeli ders, eno Zazakî von se von? Ney, yanî semêd çi ya, vîjnayîş a, yanî semêd vîjnayîş, semê vîjnayîş, vîjnayî, yanî wextê dadî ya, qijon ê serra verînik hilbijartinê zon dayî, wexto bi medreson id qijon Sarcon en hêvêr şî ders dî, ew semê zon ma ya yo zêdeyîşa yo holêya, qijon ma ey waşt, enî tonîn welat id en zîyed qijon Sarcon waştik zon may xwu ra yo ders vînir. Ew semê ma ya yo sarberzê ya. Yanî ez eşkena ne vac, ma yanî inik Zazakî qal kê, ma bî her kes ma xwu nibî. Yanî çi qede ma xwu nibî? Tonîn ma her zon muse, yanî ez bi xwu, ez Kurmancî zona, yanî sera 90 ez fom kina û sera 80 ez eşkena qal bik ez bi xwu. Almankîyê mi nizdak sera 100 yanî, çunkî Almankî raşt ez hol qal kina. Û sobna zonon bînon iz mesela ma honc lez fom kên, ez bi xwu Zazakî z ez, yanî zaf xirab nîya, ez bî 20-30 serr hatîya ama honc ca, çunkî pêk mi ca ra ame. Wextik ez ame mi Zazakî xwu tor xwu ard. Yanî tiya mesela qij ma yê mon yona şar de, ew şar yona zon qal ken, yin ir binina zuar yen. Ama mar o qede nû, çunkî ma wextik zerrê doyê xwu de ma, mayon ma Zazakî, bî Zazakî yona zon nizonê. Era ma binê şans, ew heta şans ma bi. Maalesef, inkê ine sosyal medya falan, ine televîzyon vîgey, semêd zon ma ya binê yo pera hol, yanî en azından ma pîya tekîlî virazên. Mesela ez bi xwu inkê tonîn umbaz mi Mûş id est, Adiyamon, Bitlîs, Tehtunî, Çaşêr, Swêrek, ez ica ra merdimon sarsa, çunkî cuwa ver mi zon xwu têna qal kên. Mi va de qey zon ma ê Çolîg o û Palî têna o. Tenke onîn her ca Zazakî, her ca ra yo çekû ton pîyeser dana bina xurt. Yanî mir çî mîyum. Ey guerê tu inkê zon ma, zaravayê ma Zazakî inkê o çi merhele do? Yanî ti von ver şina yon tu z binê ona bî umîd? Yanî çi qede yanî ez hêvîyê xwu çay z bî nikna, hetonî ez weş ib, Zazakî tor min a cuyen, hetonî yo Zaza weş ib, hêvîyê mi tim iz esta. Ama tabî wextik ma ona xwu ya pê onên, qicon xwu ra, ma ele onên şarik hew ma dima, yanî qicik hey ma dima yên bên pîl, maalesef zonon pînon zaf rind musên ama zonon xwu ma fom kên ama ma neşên qal. Yanî ine çî, aslında yo çîyo zaf mi zuar şer o qede, ez xwu vaj, qic mi z o qede. Maalesef ma rin, yanî çunkî zon ma yo, hanî von zon ma y, wextik dadîyon, yanî mayon tê qal nikerse, maalesef zon iz binê yo bini ben kilm. Era ine ma giriya pîyer xwu persir ama tabî Zazakî vînbeyîşê maalesef, ma wer mebîse raşta zaf bina vîn. Çunkî ez êr yo qal pî xwu persa. Êr nîmroj mi pî xwu telefon kerd, mi va ya baw yo asin, yanî ma von asingar, belkî ti zon çû. Yanî asingar, belê. Mi va ya yo asingar est, ama mi va asingar, ma eştin diyar, mesela diyar Kuçalon. Yanî asin eştin diyar ey. Mi va peki ya yo demirik ona gulyer, şima tencere nên sera, nameyê çû? Ê von awiz asingar, halbuki asingar nû. Yanî yona çîyo destûn. Zon ama ço inke ey çon wetenin nişoxilnen, nizoniz yanî. Xwu vîra kerd, tabî rehmetî dapîr kalî weş bin se, yin dana o zonen. Ke wati kot ma, ma çon wetenon pîyer qijon xwu ra nivon. Saet weş ib, saet weş ib. Merim çi hend zon xwu ri wartê bikirse, hend mar kar, yanî ma gire zon xwu wardî bikî, ma binate ra vîn nîyeb. Eger ini generasyonê ma biqêtse, eger ma zon xwu wartê mek, qij ma zon ma memuse, binate ra ben vîn, ma asîmle bên şên, yanî binate ra ma z bên vîn. Peki, Dezacan, ti eşkên inke yo şîîra in pirtûk xo newe ra, ti eşkên ma rê yo şîîr bon? Deza cad ma înşallah cad yo tenê ma kên hedre. İşte maalesef tabi umbazon pê nêasê ma, min û tu wextê ma çi kerd, ina laptop ma neşkê viraz, cad mi rê binê bi problem. Çünkü laptop veng nêvêca, ey ra mecbur ma bî pê telefon. Yani umbazên şima tabi şima pê nizon ama maalesef laptop ma neşkê vengî eyarik. Eraz ma binê tiya di yo binê problem çikên ama înşallah ma êz, ma vecên. Problem çinik yanî ma hal kên. Eger tu wexto hazir se, ti eşkên bon. Tu hazir ez yo. Ez cad hazir e deza. Hani Facebook. Tamam, tu hazir se kerem. Ina ewazina ax dêrd xerîbê. Çünkü maalesef ma pîyar enî xerîbê di emir bên. Ewazina ina dêr şima pîrun nîgey ma pîyarê xerîbê di cuyên wa semêd ma pîrun ab. Saet weş. Veng muzîk zaf kêm, nizona tirçixê do. Tu enime hol yen. Bes. Kom wazen heskerdon xwu caverd, do û bajaron mad nimend yo camîyerd. Feqîrê, neçarê, zulum ver bar kerd. Binatê amnon id dayîkon mar bîyo serd. Dehî vac, bes, derdon hin zerrê mi werd. Ez honon şowon ir menda, tim û tim hesret. Yo pêr mid malbat, per bînid welat. Xerîbê ciwantî mi hin berd. Hêvî, hêvîyê mi esta, ez hona yina. Dest dayk û bayk yina, koyon gêrina. Helbeston xwu şar mar uca di vona. Deşt û warê ma, wa vind babêk ma. Ax welato, welato şîrin. Ti tim tim dilbirîn. Derd û marê ti pîyer hima qic vizêrîn. Ti mîyon pelon tarix id, êr kivon bîvîn. Ina gerdûn ca ti nida. Ax, ax, tim mar bîya xeyn. Mana ona hanî umbazî xerîbî raşt a, yanî ke yo tenê amo xerîbî welat xwu keyfî ca niverdano nîn, ma pîyerûn teyên yo semêd îdarê xwu ya, teyên sîyasî çîyîn est, yanî gerekçeyîn est. Maalesef o qidi ma pîrûn pîyer bî benaber şî yanî. Ez çar ponc serrî ben nişîbîya welat, saet û weş deza. Ez emser şîya welat, binê welat ra gêreya, ez onîya, yanî ey pîl ona serron ma zon xo ma qal kên, feqet ena generasyon qic inkê şên mektebon, ez onîya, yanî cuwa ver zon ma zerrê kîyon xwu zon ma qal kerdîn, her kes zon xwu qal kerdîn. Inkê tonîn, yanî ey go şî medreson, mektebon, ay zon tirkî musay, yên zerrê kîyon xwu di zin zon tirkî qal kên, tonîn, yanî bî mayo pî, qij pîyer hey tirkî qal kên, zon ma zerrê kê xwu di zin ço qal niken. Yanî binê umid mi şikîya, feqet hon ma gere xwu ver bidir. Înşallah hêvî hon înşallah ma yê. Yanî hetonî ma weş, zon ma pa cuyen. Êra binê itya bar ken mil dayikon ser, mayo pî gere zerrê kîyon xwu, ma gere tor qijon xwu ya zon xwu qal bikir, in zon ma vînîye vir. Saet weş ib. Ez pirtûka kitabok ti newi nuşt, heskerdê to hêvîya min a, ez pîroz kina, ez hêvîdar a hema ciwon sê to ona zon xwu wartê kên, xêlek çîyon zon dayikê xwu ser, pê zon dayikê xwu ya nusên, ma şima pîroz kên, ez hêvîdar a ina xebatê tu veng nişna, ti qe tim sarberz ib, umut tu wa verd ib, vernî de wa ço asteng nîyeb. Êr eger qedir qîmet ma mezoniz, ma wexto bimiriz qedir qîmet ma dîrok, tarîh yo çîk xwu vîra niken. Saet yanî, weş be. Ez ine vaj, wextê Rejber Ezîz, Huma rehmê o pê, wextê weş, miletê ma qîmet ci nida. Wextê merd şi, ew çaxa pê, tabî inkê tonên kom yo hunermend, yo ça, yo çî bi, ma pîyer yanî. Hele ma weş gêrey Zazakî, em sifte ma onên dêron yî ra, ma von acaba ica çine ma eşkên ca kir. Niz kalkon ma eger se cuwa ver kitab zaf binuştên se, êr Zazakî ma nivatêna merna. Yanî çunkî ini nuştî monen. Wextê ez yo dêr vaco in o qede şina ama wextê qeydîye bise ya qeyd mar monen, qijon mar monen, serno mar monen. Yanî era mi nuşt. Yanî yoksa umbazik tiya guştarê kên, yanî ez wa bizon ez kitab xwu nirueşina. Yanî raşt ez nirueşina. Kom waşt eşken, çi wext waşt wa mi ri telefon bikir, inî mi sarisnê, inî mi cê mi ne nizdî. Wa bêr kitabo big bêr. Yanî çunkî mi semêd peron nê, semêd qezenc nê, ez semêd zon xwu, yanî heskerdê zon xwu ya, wazina miletê mar yo dên xwu bidir. Yanî çunkî mi ra ame mi nuşt, nez wa bizone şar ma. Saet weş ib. O hin bariz kuen miletê ma ser eşkên ê kitabon tu, pirtikon tu ça dîse wa bon, wa zon xwu ra bon, wa şîîron tu wa bimus, wa qijon xwu bimusir, zaf çîyo delal. Evet. Saet weş ib. Mêmon ma êgon ke ma temaşe kên, xêlek omaz ma, xêlek êgo ma sirasnên tê nomê êst. Way omaz bîn û ma têna niverde, Allah razî b. Zerweş Deza, Avnî Sîdar Bîngöl, Dîrok Sarî, Bapîr Ulaş, Hevalê Nemir, ma von xêlek miletê ma êgo ma nivînî. Bazon, pîrun ci silon bo şawa, qusur ci mo tiyer nuştiş nivînna. Selma Doğan, Muhittin Yıldırım, İsmail Baytemur, Mehmet Sarı, Murat Kabal, Ayşe Akgül, xêlek xêlek ey ma nirasên nomo yin, İbrahim Karaboğa, Ali Sarı, Mikail Genç, Veysel Polat, maşallah, xêlek ey ma temaşe kên, ma silamon xo germin. Yo biyor ita Hamburg ra silamon xo germin şana, çün wa qusur ci mo, ez ya nivîna, nuşton yin, yanî kom amo kom tu nivîna. Yanî ekran ra mi ra nasene, wa xeberê yin bibir. Mi ra asen, anca ona mesaj xo nusên, mi ra asen. O zona ben derge neşkina tam bon pêrun ra, la Allah razî, la sêr ware, ber şaşê bilgisayar, ber ekran, wa ekran di bas. En azından male dî ma qenê çikin. Ma cê rê rê silomon şoyin. La sêr ware, ha, wa la sêr ware ma ti ri silom kên, yiz yo nuştox ma o ercîyayo, doj min o, deze min o, zaf iz heskerdê min o. Yanî ez yî ra, yî mi ra ma zaf çîyon musên. Înşallah ma hema hetonî beş ma zaf çîyon iz yobîn ra hema musên. Silomon xo yê germon deze xo ri şawna. Ti şî Rêzan, ti şî ça? Ti ca verda şî, ti mi ri têna verda. Bazen en azından Rêzanê ke herhalde cê dês xo xelet na sere, sebi cê hêta şi. Ez yo binî îdare bikir, hetonî ame, ma yona helbest şima ri kên hedre hetonî. Ax welato, ax welato şîrin, ez ti ser bîya sê Ferhat. Nî kar, nî guro, şî xerîbê pîyerê xuert. Bî veng şariston ma, Çolig, Dersim, Xarpiyet û Amed. Çey dermon çinik ini derd. Waxt vêrid şenahî do û bajar ma. Xeli romitên çinayn kalikon ma. Êr bîyo mihtac yo çêng xeli şar ma. Mi zwar şen waxtog ez in hal vînina. Têna bîyayîş yo guro zwar bira. Merdim nizon sek beno bêzar cara. Cir bên teng do û bajar şer û ça. Sarikên berz dêcî bên har hona. Ax, şar û welat min o bî suud. Penaber, bindest, macîr cey xud. Çarenûs cir sîya nuşto, xizon mîyon şaron id. Honca têşon vêr çêm Dîcle, Firat û Murad id. Şon şima ena weş ib, Rêzan têxêr ameyêna. Mi va îdare bik, heta tecî. Rey rey stran biyardona problem vecen ma, sebe ma yo engiştê xo yanlış don yo caro aniden. Ama ez deze ora vaj, ke mi mevat ez herhalde ço nizo tijan nîz yanî. Pê vatên pê qasî da ekran era. Çünkü mi yo helbest wend ke ti tiya nêbi tabî. Mi yo helbest wend hatunî tamîn. Saet weş ib. Saet weş ib. Ê, mi va ez persir, wexto merdim ini pirtûk nusen, çi zuarîyê esta? Mesela zon Zazakî ra yo zuarlixê esta yon, Deza, Zazakî zuarîyê çi ya? Mesela, ma xwu yo perwerde, yanî yo ders ma nidîya, ma zonik mayon xwu ra musey, pîyon xwu ra musey, yanî malbat xwu ra musey, ma ey pê şuxulnên. O sobina zî cuwa pê wextê ma yo kitab wend se, o kitab iz end zaf çinik. Eg ma wend ma ica ra çond çekû musîn, yanî Zazakî. Tabî ica ma rê binê problem. Çunkî yo mesela ti wazên yo helbest binus, eg tirkî bi se, ti dana rahat nusên, çunkî çekû zaf, yanî kelîmê zaf. Wextê bi Zazakî ti şên gêrên gêrên, ti ça ra şên ti dês xo erzên azgilêr. Ti azgilêr erzên, ti onên vêr mazîyer a. Ama hîrî çeşît, çer çeşît têna est. Era binê problem, ama ti çond nuşt, ti ehend xo kên hera. Hela, yanî ez ine vac, mesela wext Nergizê Koyon Welat, wext mi nuştên, aw çax eş helbest verîn, tabî ez qicê xo ra nusina, yanî tabî profesyonel çirez mi nuşt, ama ez qicê xo ra raşt ez nusina. Umbazê mi sarsnîn ez, yanî mektebo verîn ra icaz min dest pê kerib. O wext mesela icad mi wate ardên pîye het, çekû mi zuar şîn. Yanî mi neşkên ona rinda pîye têveran. Ini çond ez, mi çond kêr zîyêd helbest, ehend ez bîya hera. Yanî ez çond bîya hera, mi ehend çekûyîn ard ci. Mi r' ini binê çî bî, yanî ke era umbazik wazên raşta semêd Zazakî û tu bikir, ez xur çî xu vona, yanî fikir xu vona. Yanî çond eşkên we bon, yanî semêd Zazakî ya. Çunkî eg wazên yo çî rind vêse, ti gire raşta bon, wext bise we bon, Zazakî çond wend se, ehend xu kên hera, çekûn xu kên zîyêd, çekû çond bî zîyêd, ehend nuştiş şin ben rehat. Mi va wexto nuştiş yê, mesela, ti wexto nusên, ti kom herfan şuxulnên, çi herfan ti çar an, mesela herf, ma vaj herf kurmancî û herf kurdî, ti eynon kar on yon guerê qafay xu ti xur nusên, yanî? Nê, ez hetonî bêş deza, ez hetonî bêş, ez bi kurdî, yanî alfabeyê kurdî, Mîr Bedirxan, ez hetonî bêş, ez çîkina tabî ez mamoste nîya, yanî ya nuştê min o çî çin, ama hetonî bêş ez pê alfabeyê Mîr Bedirxan, yanî nusina. O ez mir çi yanî, çunkî ez wate herf alfabe xu sarisne se, zaf çî binê bedilîyen. Yanî mir mesela wendişin zaf problem çin. Ama tabî umbazik neşkên mesela alfabeyê kurdî çey nuwenda, veya çey ser nixêftîye, ey neşkên, ey tê monîn binê. Pek tê omaz mesela von, eger ma herfon Mîr Bedirxan ma kar biyar se ma neşkên Zazakî tam binus. O qidî yo çî est, yanî guerê tu, ti raşt vînên yon? Yanî deza inke mane yo çi qebul. Mesela, bo ti Sarconic, ez Sarconic, ma ke wextî vaj Nergizê Koyon Welat, mesela ma ey bo tiya peynî yî, mesela tiya peynî î esta, yanî vat çî ma ra bo î esta, ena î herfî. Belê. Tiya mesela standart wat nusîya se ti gire yo binê, ica binê biyar ci, yanî welati, ek ti bon ma ra, nuwendê ma ra. Ama normalde Nergizê Koyan Welat wonîna. Iniz, yanî zon giriya binê nazik bi. Yanî mesela ti cad şeq ti pirê ti vaj ya ona qeydiya niben. Yanî ez ra rê ez xu pê hesîna, wextê ma qal kên, Zazakî ma mesela tê tê qal est, hele ti va ona sankî ti da binatê çarê merdimon. Ama ek ti ona yo binê nazik, yanî yo binê hox Zazakî ma vaj, imbazê nizo nîg, yanî nîg ona çi, yanî hox Zazakî, mesela ona raşta, nîg raşta ona resmîyet lazim a ma pîrûnir. Eya, çunkî burokratîk guron est tu gira pê zona bikir. Yanî sadece pê ma nişên mon biro pê şonetê û pê çî duar wê nikên. Ma gira ene zon po mo mileton bînon diz beş bîya çî. Era zî yo standartê jir lazim. E standartê tey çîyon ti gira bidir. Tey mesela Mûş ra ma gira bigir. Tey ma gira Swêrek ra bigir. Ma bîya binatî vînir, ma yo binon fom bik. Era mesela ez hela helbeston xwu bone tim fêk xwu ra wonna. Yanî fêk Sarcona wonna. Ama nuştiş helbeston, standart ma nuşt. Çunkî standart Dêrsimij mi ri telefon kên vo ma fom kên. Muşij mi ri telefon kên vo ma fom kên. Yanî mi ra waşt mesela mi ci şawit fom kên. Ya vo ma cuwa ver fom ti vatên ma nizonên tey von se ama wextê ma wend ma zon tey von se. Yanî inî çî mi ri zaf muhîm. Çunkî Zazakî têna Sarcon û Palî û Çolî têna nê yanî. Sarcon eger se ma von êr ma 4 mîlyon, 4-5 mîlyon, heşt tey von 10 mîlyon Zazakî qal kerdê ê se, na giran hê ba pîrûn pîya bi yanî. Zon hê de pîrûn pîya o. Eraz mi ri çîko muhîm yanî. Saet weş ib. Tê omaz tirkî nusên, ma yin ra von, eger şima heton eşkên, zon xwu ra binusên kî şima, ma beşk pê zon xwu ya xwu îfade bikin nuştiş id, emiz qalkerdiş id. Çimkî merim heton zuar med xwu binê menuse, merim neşken xwu bimus. Yanî her çî, wexto merim biwase merim eşken bimus. Yanî herfon xwu wexto merim sirasna se merim eşken nuştiş iz zaf rehat binusir. Saet weş deza. Homa razî. Muhittin, Veysel Polat. Ez yo qabê xwu Polat, Muhittin Yıldırım vun deza ti eşkên ma ri yo dêr vajir. Vaj deza, ez may bawik ti. E, tamam, ez yo dêr şima vajir. Hetonî têna şîîrê xwu têna hazirik. Helbestê xwu têna ma ri bon. Tamam deza. Tembur mi hen salem nû vîyarnên, ma îdare bikên hen. Ax Xidirî, wax Xidirî, tim o tim ha min a verî. Ax Xidirî, wax Xidirî, tim o tim ha min a verî. Tor min nay nukna erê. Ax Xidir asiyay qederê. Ax Xidir asiyay qederê. Tor mi yinay nukna erê. Ax Xidir asiyay qederê. Ax Xidir asiyay qederê. Qeder mi siya, Rêj mi tarî, ez kerda feqîr û jarîyê. Qeder mi sîya, rêj mi tarî, ez kerda feqîr û jarîyê. Çirê tor mi nikerd yarîyê. Ax qedera sîyay qederê. Ax qedera sîyay qederê. Ax qederê, wax qederê, tim o tim ha min a verê. Tor mi yina nikuna erê. Ax qedera sîyay qederê. Ax qedera sîyay qederê. Ax qederî, wax qederî, tor mi yina nikuna erê. Tim o tim ha min a verê. Ax qedera sîyay qederê. Qeder, qeder ma welat ma ra fînen, ma ra xerîbê, ma zaf niwaşt dergik. Saet weş, saet weş. Saet tu weş, yanî, wella razî, qeder, hurmet kena. Qeder iz, tabî maalesef qeder ma iz binê yo binê çarenûs ma, ma ona îşt cera kerd vila, era qeder, qederon iz hol nû yanî. Ê ma sekir, ma onîyên rojon xwu ra, ma onîyên qedêr miletê xwu ra, inî çî ma zerre ra yên, ma zî von, zon, yanî çunkî qedêr yo înson wexto hol ib se, xwu welat xwu d monen, welat xwu d tor miletê xwu ya merim, huzur tor miletê xwu ya vînen. Kî wexto miletê xwu ra kot dûr, hesretê xerîbê, hesretê welat, her çî zerrê merdimon cê xwu geno, mecbur iz zerrê merdimon ra o qeden qeder û hesret û xerîbî yena. Ma z ayê on zon, ma sekir. Raşt a. Tam deza yo, ma yona tenê, ma umbaz ma ona zaf çî mekir, herhalde nîyem saetê ma şî. Nî wazên ona binê Zazakî gueş yin, binê cenga ci ra bigir, ma yo di hebin ci r bişaw. Yona tenê ma vacir emir ber. Yanî tabî muzîk itya d o qede zaf çî mi çin, çunkî sinî mi va laptop nibî umbazên, telefon mi, mi zaf hedrîye kerdib. Yanî pê muzîka, ew iz mecburîyeten ma ina eştija, pê îdare bikên, yanî qusur ci monê. Hes kerdê ti mi ca niverda o şi. Saet şî, roj şî, serr şî, emir şi. Mi ra dûr a, ehend zî ti nizdî. Doxê mi bên, dec kên zerrê mi. Şo recîyên, roj, şo recîyên sêr mi. Bêhonê bina umbaz mi. Ti dûr a, heskerdê ti ho cê min a. Ti zona ez tor ti tim qal kena. Hesir kuên çimon mi, wexto k ez ti persina. Çarenûs ona nisyaw. Ez çi zona? Ez bîya pîr, heskerdê ti honca mi ca niverda. Kom bîyo sebêb ma? Ma ona cêra kerd. Şar ho şahîd o, zerrê ma bîyo pir derd. Zonê ma ver şikey, tim mil ho ma verd. Ine heskerdiş ti hin emir mi berd. Ez xwu ser nîya, mi mi ra gureto be. Gijik mi pêr sîyab, êr pêr bîyo sipî. Xerîbê ma kişena pê derdon, hin ca verdo hin bî. Welat şar xerîb ib, pêrê emir şi. Fesad û neyar bî sebêb ma, sebêb mi û ti. Zer decina, her ruec, her şew pê ine hes kerdi. Saet weş ib. Ti zaf weş ib. Saet weş ib. Înşallah emir derg, ama emir derg bito, ama ti zaf zon dayk ra zaf çîyan nusên. Înşallah, wellahî deza. Yanî keşka mi dest ra ona, yanî waxt asla raşt ez ona vaj, nuştiş, yanî ona mesela wazena binus ama waxt iz binê lazim. Binê, çünkü nuştiş yo helbest, yo kilam, in ti zon, yanî ti zî hunermend, in ti gira binê waxt bici û waxt ame ti gira roj binus. Yanî erere cad qeyd kin ama tabî ti qeyd kin, ti yo di çekûn qeyd kin ama cuwa pê hetin ti yên nişên waxt wi, nare binê bu erê yanî. Ama ma hetunî beş ma îdare kên. Ti bawer bik re re, yanî ez a honda hon ez vînina û hon id ez a şîîr nusina, ez a me melodî re re hon id yên mi vîr ama ez cad, ez bina aya ew melodî ez cad gina qeyd kina. Ti zon re re, yanî hon, raşt a, hon ez aynen. Re re ez a ereba romina tadî yo çî ame, emina ya neşne bu cad telefon vecina veng o kina di, o qede ez hetunî beş, yo bine en az emina ipucu wa mi dest ib. O qede ma ev çî kên yanî. Hetonî ma ra amê, înşallah semêd Zazakîya ma çik ma ra amê ma bikir yanî. Saet û weş ib, înşallah hema zaf çî ti kên. Yona tenê bişa. Deza çot mekir sarê mi, ma yona tenê, ma eşkên çî bikir. En az onc, hanîya, heskerdişê to, helbestê, çi hêvîyê mi da. Ma yona tenê inê ma bişaw, çot mekir sarê mi. Ma beş muzîkê eyar ikse, yo bine ez çünkü muzîk hela bi ez xwu dana, kuna mon na helbest, dana mi weşen. Hela muzîk tên, muzîk tên ez wazên ona binê ringê tembur bikir. Ev ona deza o qede zaf veng vecina. Nîyona ez hes kina ama ev ona veng vecin. Hê, vind ez itya ra meno tenem çi kere, ev ona ina bêlk bi. Tamam. Senîga ti şîya, niwîyaw rî mi. Ez tu ri bîya mehkûm, kota zîndon ti. Nî tîjî mi ri vîgina, nî aşm dona şoq wi. Ez tîya di bimir, tîya, tîya sebêb mi. Parezêr mi çin, tîyo vîjdon xwi. Qerar çi ben wa bib, meşikn qelemê mi. Derdo bêdermon mekir zerrê mi. Mîyon şar xerîb id çot mekir sarê mi. Wax leminê, dehê bonên hal mi ra. Sîya bestîya ez, tim dejên sarê mi. Kerdo felqi felqi cayê kalikon mi, neşkina qal bik, kivon gêreyo zon mi. Xeber bişawên, wa hedreyê bik daykê mi, ez zoma nibîya, têna nusîya bi qedêr mi. Bî eşq, bi eşq ini mi o yey, hew qidyen bî emir mi, ini emir mi. Ez ig merda, mi bêrên goristin, goriston doyê mi. Qusur cimon e, wext gela gonî bike, ona, binê çî ben, wa umbaz, Nê, nê, ez wa temaşewan wa ma vîyarnir, yanî, kêmasê muhaqqaq kêmasê ma bina, ama ene nû ma gere, mecbur ma gere xwu ver bid, ma gere her çî bimus. Yanî deza ma ane eşkên vac, ma hanî, yo çîk ma yê wazin bikir, ma ra ena yina ma yê kên, keşka ma dana rind, dana zîyê ez xwu ser vac. Dana zîyê, dana rind, dana profesyonel ma beşên bikerê ama maalesef o qedî yo çîyê ma çin. Yanî ke ma nez eşkên vac, wextêk eger se ma rizq xwu in çî seran se, wellahî ma vêşonî ver merên mo miletê ma de. Çünkü miletê ma çi wer cinivgîna. Ma ê, hanî, hobî, yanî sê hobî ma ê ina xebat kin, ez xwu ser vac. Ê ez tu pêrsir, yanî, binêne ma vaj pirtûk ti nuşt kerd hazir, hend emek daw ci, hend zeman xwu daw ci, waxt xwu daw ci, ti kerd hazir. Miletê ma binê çi qeyde onîna tira? Yanî gorê tu, gorê xwu kina nikina? Yanî ma, çunkî mi bi xwu ma vaj, hîrê çar serr o yo CD ya en peyîn mi vet. Hema 1000 heb CD mi onika keye de, 1000 heb, nê, pardon. Yanî 1000 heb omê, 300 heb mi kerd vela, ê bîn pîyerê keye de in mend îstîf ma kerd. Yanî halbukî 1000 heb Yanî eg ti rizq, behsa eg ti rizq xwu sadece etya ra temîn kî se ti vêşonê ver merêne, ti ra vaj. Yanî era ez ona vaj deza, yanî mi kitabo verîn, yanî ew pirtûko verîn Nergizê Koyon Welat 1000 tene mi vet, nizon ji 1000 teno. Nergizê Koyon Welat, wextê mi vet tabî, korona dest kerd pê, ew çax, şima vîrîyen, wext korona dest kerd pê, ma o çax vet. Ama honca ez nizdak, itya Ewropa de ez vaj, nizdak 200 tene, 250 tene mi yanî kerd vila. O welat tiz, ti çara bonca no 200, 300 tene herhalde, 200 tene tahmin kena şu, 400 tene falan ey behs bin. Yanî ma 400 tene, ma nizdak Nergizê Koyon Welat kerd vila. O itiyaz inke ema newi, ini heskerdişê to hêvîya mi, ema newi amo kot mi dest. Yanî bî di hefte yo. Inke biyarse herhalde 10 tene falan bî vila. 10 heb falan e tahmin kena. Tabî ez, mesela ez xwu ez ona vac, ez nîgna û nigîrna. Yanî mesela umbazon ra vac ya umbaz ini bigîr, ini bigîr. Çond umbazon mi ra va mesela vizêr onc, weş ib, çond heb umbazon mi ra waşt, mi va wela ereba dest, o zaman şêr mi la ereba ra bîya, şê mi ereba ra da ci. Yanî kom waşt se dona ci, ez ona vac, cuwa ver iz mi va honca ez vac. Yanî mi rê pereyî muhîm nî yanî. Ço pero mediz, wa gonîn weş ib, hîç problem çinik. Ez eşkena yo semê zon moyê xo ya ini hedîyê şar xo kir. Mi eya ra ez veşt yanî. Mi hesab peron nikerdo, ini kitab nivet. Ya o hesab welat peron nêdeza. 50 tene, welat tiz 50 tene ez ine zona, 50 tene ma yo ra şawit Çolîg. Yanî inke yew mamoste Nîyat Çir do. Çolîg di nîge yew bazî Çolîgî monên se, eşkên Nîyat Çir wa, yanî Facebook di zumbaz min o. To rîya tekîlî viraz, îca diz eşkên bigîr. Unîversîte, mesela Unîversîte Çolîg di zinke kitab mi est. Yanî kitab verîn iz est, didin iz zinke est. Yanî ço waşt se eşken îca z temîn bik. Depet zaten, Sarı İletişim, yanî ce şima çuat waşt se şima eşkên şêr bigîr. Welhasilî kelam, yanî wextê kî biwa se kî vînen. Wexto eger hewes bi merim hewê zon daykê xwu bikir, merim biwaz, ew rîye ra xwu binê perwerde bikir, zon daykê xwu bimusyon, nuştiş. Merim eşken ca bikir, her çî merim eşken biwonir. Yanî ew binê xîret gere merdimon bibo. Yanî, çunkî ino zon ma, Allay do ma, Allah Teala, ino zon hedîyê ma kerd, ma z gere zon xwu ro artê bikir. Yanî wexto eger ma ci ro artê mek, wellay ço nîgen ona hedîye dersê zon ma nidon ma, nivon kerem kên şima zon xwu bimusê. Eger wexto heq, huqûq, edalet bibîn, ew qede bîn. Ama ço ney nivon tabî. Ew hew ma dest o. Eger wexto ma biwaz, ma eşkên, her çî ma eşkên pê deston xwu ya bikir, zon xwu berdewam bikir, o zon xwu, kîyon xwu ma hakîm bikir. Ini, yanî cuwa ver mi yo çî xwu vîra kerd, ini kitab xwu, yo helbest iz mi semê doc ma Mustafa Mahmutoğlu, Huma rehmê xwu pêk. Allah rehmê xwu pêk bikir. Sarcon bek şima pîrin eşnawit, gerçî Çolîgijon zî herhalde eşnawit, zafin eşnawit, ca maalesef, pê, yanî bin vor id mend û xênqa merd. Çond roj bin vor id. Allah rehmê xwu pêk. Yo tena, yo helbest semê dîya mi vatib, mi ez keratîya. Yanî Huma rehmê xwu pê kir, malbat yê, merdimon yê, bireyon yê, pîrun sareyên weş ib, sareyê ma pîrun weş ib. Acî ma pîyerun ib, tabî. Yanî, aynen, yanî înon bik yo decik zaf gird ib, mi rê zaf gird ib, yanî mi eya ra z, mi hîs xwu gurêt pêr pîyeser, mi ew lacek ard xwu vîr, mi wa çirêz xwu vîr mêşer. Çunkî raşt a z, yo deco zaf gird ib, ma sabir bid ma yî. Semedî ya z em çi kerdib, ez ew aslında ez ona vaj, hela ez bon, ez binî zerre bina teng, ez xwu hela ona konî bon. Belê. Eynon bik, mi ew wat qeydîye viraştiz, mi çond rey şîya ame, şîya ame, mi pê zwar qeydîye qêna. Era ez wazina nêz bid şar ma guştarî kerdiş. Keremek. Facebook id umbazik wazên helbeston mi guştarê kir, Deza Sarî wa binus, Deza Sarî, Facebook nî, pardon, YouTube id kanal mi est. Tabî miletê ma, ma von 8, 9 milyon, 10 milyon ama maşallah di se heb qeyl bû. Ve wanî gonî weş ib. Mir mîm nû yanî. Yo tene biz ez honc di se heb, di se honc ê tu binê ziyed. Ê min se heb, se tene qeyd est. Ma neşkê 1000 heb qeydon bigir ma, qere hiç olmazsa YouTube ra vun ra reyane vun 1000 heb ti viyarna se eşkên binê ona çî peron yin ra tur bişaw ama ma neşkên. Maalesef. Ya. Wa gon miletê ma weş ib ama yo milet eg wazina raşta milet ab, eg mon şaron bînon sariberz ib, gire weyr her çî xwu vêj. Yanî weyr hunermêr xwu vêj, weyr şanogeron xwu vêj, nîk sînemat kêkên. Yanî çun yo milet id her çî est. Yanî sadece têna mehlêm çinik, têna duwar wîkerdiş, têna tucarê, têna çi çin, her çi est. Yanî o zon pê hunermendona zaf çi ver şen. Çünkü bonê piyerê şaron o qido. Eger ez wa wer vecir, yanî mi r muhîm nû, raşt vaj, ama zaf miletê ma esta, wazên mesela întîya ra dibarê xwu bikir. Wexto eger se neşka dibarê bik se seben, demek ki ca verden şen yanî. Era ez ine rica kena wa şar, wayir şar xwu vecir. O hêna misilî mi va, semêd Mustafa Homa rehmê xwu pêk, ez ine gonî no nina, îtya ez kena YouTube çî xwu ra, o ma pîyer pîya guştarê, Homa rehmê xwu pêk. Tamam. Tamam. No çi dec û xidar bira? Xezeb û her ca vora, 23 roj o ma tewara, bîyo leteyê dimonên cigêr ma ra. Ma xeber şawit, Xezik, Kur, Hêlin, Waxçon û Tîka. Ma gêrey waron Sarcon id vêr her kerra. Baxim, warê Çeyon, Qiringwel, Dust Pîl, Xiraba, sera şî ti nasên ma ra. Vor vareya wişka û her cad mij, gazî û hewar mad amê qêlixij. Ma gêrey ti bira, kerê Sarconij, vînca vînca şonikên kuyon, pîl û qic. Yo qêrî amê, va ma dîyo mezêl Xeca, vor vareya ti ser, ti qêrsîyay uca, 23 ruej o, ruec ma tarî ya. Ma senî xeber bid dayîk, vac merd Mustafa. Ti mazlum, ti bêsî ma ri şahada. Puk Mala Mehmed id ini çi bira? Mêrg ti yo wenew bî wahêrê ma. Ti şehîd kot, heq xwu helal ik ma. Ma rehmê xwu pêk, sarê ma pîrun pîya. Ma rehmê xwu pê bikir, sarê yanî yo mergê raşta, yo merdê çira xwu vîra mekenê. Hetanî ma weş ib, ma xwu vîra nikên. Saet weş ib. Allah rehmê xwu pêk, Allah ceyê cennet. Amîn, amîn. Sarê merdimon yê, heskerdon yê û doyê Sarcon pêrun weş ib. Allah razî. Deda, 12 deqê ma ya asên herhalde. Yo tenê xeylek omaz ma yê Kurmanciz mar nuşt bi Kurmancî, ma spas kên sê Baran Dep vun ez bi rastî we pîroz dikim ji bo ked û xebata we her hebin û her bijîn. Em jî ji bona te em tenê nehiştin, gelek spas dikim Baran Dep. Silav û rêz, silav û rêz, ji Hamburgê heta cem we. Saeta we xweş be. Halîl Özçelîk pêrun mar nuşt. Allah razî bi şima, ma têna niverde. Her bicî, tim bicî. Xeylek wext ma nimende zat. Eger hema cê tuya, tu êst eşkên yona şîîr mar bon, yo da cemina zaf, yanî wext, aslında mi waşt yo tenê ti vaj. Ti zon, ti vazên se yo tenê yo tenê vaj. Ez yo ez yonê vona zaten zaf nimonen. Wa milet zaf eciz meb, ez êr wazina yo dêrê, yo şîîrê Kerîm Aslan, dowij ma wiz, saetî weş ib, na yo şîîrê yê hatî ez wazina êr şimar sê dêr bûn. Ma silomon xwu z Kerîm ir şawî. Aynen. Kênek nomê tu şîrîn o, Zerrê min kerda birîno. Kînek nomê tu şîrîno. Zerrê min kerda birîno. Tu seza min ses beyîno. Ez Ferhat tê ya şîrîno. Tu sezda min ses beyîno. Ez Ferhat tê ya şîrîno. Çim sîyay rindê ona mekir. Derdon Kerîm tera mekir. Zerrê Sarcon ra bigêr la. Çirrê mi xwu vîra mekir. Çim sîyay mi ti ona mekir. Derdon Kerîm tera mekir. Zerrê Sarcon ra bigêr la. Çirrey mi xwu vîra mekir. Raştonîna çeponîna, çimyey bî kuar nivînîna. Vêr barî di nika bermîna, zerro cigêr mi helnîna. Vêr barî di nika bermîna, zerro cigêr mi helnîna. Çim sîyay rindê ûna mekir, derdon rêzan têra mekir, zerrê Sarcon ra bigêr la. Çirrê mi xwu vîra mekir. Çim sîyay rindê ûna mekir. Derdon mi vîra mekir. Zerrê Sarcon ra bigêr la. Çirrê mi xwu vîra mekir. Saet Kerîm weş. Wellahî saet tiz weş, saet Kerîm iz weş. Kerîm mi ma qal kerd tiya nû. Mi ra nasen ama tiya nû, he? Nê wellahî tiya nû la ma silamon xwu cir şawîn. Min o yê ma yê nîmroj pîya qal kerd, va ez saet herhalde kerd, dema cê vîdeo ti vet. Yanî ez Kerîm ara ona pîya qal kên. Hetonî ma beş, yiz yo hunermend ruh yiz est. Ma zon, yiz sê ma zon xwu ra hes ken. Deza, inkê rejîd û ma zon von YouTube id ma yo şîîrê Deza Sarî ma dîya, von ma wazên e şîîr bişaw. Wa bişaw? Sarê çimon. Tabî, tabî, sarê çimon ser wa bişaw. Tamam, rejî, hindikanin bişînin ser seran. Her şeyîş yo sebebî est. Hela decon zerred halîn best, erd bin payon reywon id ben mest. Dima şêrên xwered nimiti dêcî est. Kom çi zon vor vareya xeyalon yi ser. Kom çi zon têna bermaw decon ver. Kom çi zon zerred vêşen xem û xeyal qêldîye ser. Dima şêrên xwered nimiti têcî est. Qal qirik id monên, çim maleqişên, tarî bên zilmat, astirî ci ri bermên. Guên cemdîna, sibayî çem çulikon bestên, dima şêrên, xwered nimiti dê ci est. Koyon ra horîyes qêldên, yên war, ti darek darbon xwu memon babêk şar. Çond xwered û nimiti bi zî darb mar, vor helyêna, hona yen wisar. Vor helyêna, hona yen yo ruec wisar. Eyvallah, dest yin weş ib. Saet tu weş ib. Deza îmkonon ma gere xwu ri viraz. Yanî eger ma îmkonon xwu ri mevirazse, ço musade nidon ma eni zon xwu û delal, zon xwu weşik ma biyar zon ser. Raşt a Zoxi do. Deza çar deqê ma mend, eg ti von se ma yona tenê ona binê kêm vaj, û cuwa pê ma xatir xwu milet ra wazê. He, keremek. Ax, welat ma cigêr dayikon vêşayo. Qic yin bên gird, kê yin ricyayo. Bên xerîb yobîn ra, zon yin vîn bîyayo. Şên komca hekîm het, bêr yi rajneyo. Ez ini derdon zerrê xwu kom ra vaj biraw. Mal piyerî gerdûn yo hesir daykê ma niken. Kerdeyişon id rî çoy zî niwîyen. Merdim onyen hal ma ra, ax pê şarmîyen. Ma nî bî tirk, nî ereb, nî ecem. Zon şar qesê kên, ma tim xwu xapînên. Zulm û zordarî ra dûr şêrên her tim. Bipawên heq xizon û yetim. Paşt bidên ci kam waşt şima ra ardim. Yo bên, dest bidên yobîn her tim. Alîkar bên, tim ça bên wa bib, ça ben wa bib mazlum. Yanî na emse, asa em mazlum gird may, zona vaj, çon roj cuwa ver honc Başûrê Kurdistan de honc îşê kird kişt. Yanî ez yin ona xwu vîr û rehmet şir yin pîrûn. Yanî ez iney miletê ma iney wazina. Yanî tor yo bina nê, tor yo bina yanî çî mekîn. Yanî yo binon kerdeş mekîn. Hetûn şima eşkên yo bên kî şima bêş wêr tu evir. Yanî nê ti mi bikiş, ez ti bikiş, qij mi wirzên, qijon tiş kişên, o qidin niben yanî. Yo bên, yanî yo bêş raşta ma pîrûn rol. Hetûnî eşkên, ça ben wa bib, çi siyasî örgüt bên, partî bên, çi bên wa bib, wa semêd kar şar xwu ya bixêft, ez inê wazina. Yanî ti va Allah rehmê xwu ey şehîdon ma bikir. Yanî inkê inî go ma dagir kerd, yanî ma eşkên nomeyên bidir. Inî DAIŞ pê deston xwu ya virazên û niwazên ma bi wayîr yo statu, hetonî yin dest ra bîyên niwazên, niverdên ma bi wayîr yo statu. Ey ra ma gire binê çimon xwu akir, ma hişyar ib. Era zulum û zordarî ra dûr şêrên tim, bipawên heq xizon û yetim, paşt bidên ci kom waşt şima ra yo ardim, yo bên, dest bidên yo bên her tim, alîkar bên, ça ben wa bib mazlum. Yanî en mazlum gird ma yanî. Ke kalko ma, ma von Qudus guret ama kalko ma Qudus guret, ma anî binatan de yanî welhasilî kelam bize şima xwu bixelis. Yanî ez ine wazina vaj û herhalde zaf nimend, ez xatir uz miletê ma ra biwaz, yanî umbazên qusur cimonin, eg ma yo sürçülisan en tirk von, eg ma yo xelet yo çî vase, wa qusur cimon ço, ma ço niwazên ki bidejin, ama maalesef rey rey fikrik ma wazin vaj, xelet yen fom keriş veya nuştiş ma wend, belk ma xelet wend. Wa ço qusur cimon ama semêd zazakîya ça ben wa bib, rica hêvî kina, semêd zon xwu ya, semêd şar xwu ya weyr xwu vecîn. Yanî pê weyervetişa şima bên milet. Yanî pê zon şar qalkerdiş û nuştiş, pê zon şar şima neşkên yo milet ib. Yanî eg şima milet ase. Û ez xwu milet vînna. Eğer ez semêd zon xwu ya ez raşt ez weyr vecîn. Bimonê xêr weşîd, şon şima pîrûn weş ib. Semêd tîya ez rêzan ez zaf teşekur kina, şipas kina, dest şima z weş ib. semê bernameyê şima. Saet weş ib, ez zaf zaf keyfweş bîya, ti bî mêman in bername hêna. Înşallah vernî ma yo roj musaît bî ma hêna bername pîya virazîn. Înşallah. Dubare spas kina semê tuya û way û birayê erjîyawan, bernameyê ma yê emiş tîya qedîyen. Hetonî yona bername di bimonên xêr û weşî, xatir şima xwişk û birayên hêja. Bername me îşev vir da diqede, hetanî bernamekî din bimînin xêr û xweşîyê da, xatirê we be. Êvar baş.